Kuv los txog ntawm qhov rooj cas ob tug tam luaj Kaus Lim, ob tug tub ceev xwm Kaus Lim nkawd kuj tawm los rau ntawd. Ces kuv kuj tsis ras txog thiab ces nkawd cia muab. Hnub no yog ib hnub zoo, kuv yuav los tham me ntsis kev paub nyob rau teb chaws Kaus Lim no rau peb sawv daws. Tam sim no nyob rau tim no, ntuj tim no kuj no kawg nkaus lawm thiab. Tam sim no yog lub 6 hli tab sis huab cua kuj no no kawg nkaus, kuv nyob ntawm no kuv hnav tsho tim no thiaj nyob tau. Kuv xav los tham ib qho rau peb cov tub ntxhais los yog cov kwv cov phooj ywg sawv daws nyob teb chaws tim no. Nws muaj ib qho me me tshwm sim rau kuv tus kheej, kuv kuj xav coj los pauv tswv yim los yog coj los qhia rau nej sawv daws. Ib yam li nag hmo ntawd kuv lub xov tooj nws poob, kuv nrog kuv tus kwv npawg thiab tus huam nab peb mus rau tim nroog ces kuv lub xov tooj poob, kuv kuj tsis paub tias nws poob rau qhov twg, tab sis raws li qhov kuv nco ces yog kuv muab tso rau ntawm qhov kuv hauj lwm. Ces thaum peb rov qab los txog ntawd, kuv kuj los xyuas qhov ntawm peb ua hauj lwm ntawd kuj tsis pom muaj ib tug poj niam nws nyob rau ntawd, tab sis tus ntawd nws yog neeg Kam Pus Cias. Kuv los nug nws, nws kuj tias nws tsis pom thiab nyob rau qhov ntawm qhov kuv tso thaum tav su ntawd. Ces kuv kuj xav tias kuv lub xov tooj ntawd nws ploj lawm thiab nws poob lawm ces kuv kuj tias kav liam, nws yog lub xov tooj pheej yig dog dig xwb ces kav liam no, tab sis kuv kuj tsis muaj qhov tias yuav khuv xim cas thiab. Tab sis qhov no kuv kuj xav coj los tham ua kev paub rau peb sawv daws hais tias tuaj rau tim no yog tias peb pom khoom poob tej peb tsis txhob lam khaws dog dig, rau qhov tias lub teb chaws tim no nws vam meej lawm, nws muaj ntau yam ua rau lawv tuaj yeem yuav nrhiav tau ib yam li kuv xov tooj. Ces hmo ntawd peb pw ib hmos kaj ntug tag kis kuv mus hauj lwm ces kuv tus nais nws kuj nug kuv tias kuv nrhiav puas tau laib kuv xov tooj, kuv tias tsis laib, tsis laib. Kuv kuj xav tias tsis laib ces kav liam, kuv kuj hais rau lawv tias kav liam, tsis ploj ces kav liam. Yog li ntawd thaum sawv ntxov 8 moos ntawd kuv tus nais nws thiaj li tau tawm mus lawm, kuv kuj tsis ras txog tias nws yuav mus dab tsi thiab. Ces kuv twb ua hauj lwm lawm, ces kuv twb ua hauj lwm mus txog rau thaum li 10 moos nce rau 11 moos sawv ntxov ntawd ces muaj ib tug poj niam thiab ob tug tub ceev xwm Kaus Lim, lawv tuaj txog ces lawv tus poj niam los hu kuv ua ntej tias laj ob xwb, laj ob xwb no rau kuv, laj ob xwb no yog. Ces kuv pom tus poj niam ntawd xwb kuv kuj tsa tes ces kuv tias yog kuv no ces kuv los mus, rau qhov tias thaum lub sij hawm ua hauj lwm ntawd ces muaj kuv thiab kuv yog neeg Nplog, ces muaj ib tug poj niam Kam Pus Cias, muaj ib tug kwv Nyab Laj, muaj ib tug yog neeg Nepal, muaj ib tug ntawd yog cov neeg Nepal. Ces peb muaj plaub leeg ua hauj lwm ua ke rau ntawd. Ces kuv tsa tes ces kuv los ces kuv pom tus poj niam ntawd ces kuv kuj los, kuv xav tias nws hais dab tsi rau kuv. Ces kuv los txog ntawm qhov rooj cas ob tug tam luaj Kaus Lim, ob tug tub ceev xwm Kaus Lim nkawd kuj tawm los rau ntawd. Ces kuv kuj tsis ras txog thiab ces nkawd cia muab lub xov tooj los rau kuv, kuv lub xov tooj no coj tsa rau kuv hais tias lub xov tooj no puas yog kuv lub. Kuv saib kuv tias ok, yog kuv lub no. Ces zoo rau qhov tias thaum lub sij hawm kuv tuaj ntawd ces kuv muab kuv daim visa thaij duab tseg rau kuv xov tooj thiab kuv lub xov tooj kuv tsis lock cov, kuv tsis rau password rau ces lawv kuj qhib tau saib qhov mus nyob rau hauv. Thaum lawv saib tias yog kuv lub lawm lawv kuj muab cev rau kuv thiab kuv kuj ua tsaug rau lawv. Ces qhov no yog ib qho kev paub kev kawm rau peb sawv daws cov tuaj nyob rau lub teb chaws Kaus Lim no hais tias txhua yam ntawd yog tsis yog yus li yus txhob mus khaws txhob mus nqa, rau qhov tias thaum kuv tuaj txog ntawd ces hmo ntawd kuv tau muab kuv lub xov tooj xwb wifi thiab kuv muab xwb kuv tus nais tus Messenger. Ces kuv kuj tsis paub tias yog lawv yuav mus nrhiav li cas, lawv mus nam li cas los li. Nyob nyob ces lawv cia nqa kuv xov tooj tuaj xwb, tub ceev xwm nqa tuaj. Ces kuv lub xov tooj ntawd raws li qhov kuv nco tiag tiag mas yog kuv tso rau ntawm qhov kuv ua hauj lwm xwb, tiam sis thaum lawv muab rau kuv ces yog lub co, lub nab koob ntawd, koob lam no nws kuj tawg me ntsis lawm ces kuv kuj tsis paub tias yog peb mus hauj lwm poob taug kev los yog tias li cas, qhov ntawd kuv kuj tseem twv tsis tau laib li thiab. Tab sis qhov no tsuas yog xav coj los qhia rau cov kwv los cov phooj ywg sawv daws uas tseem tab tom nyob rau lub teb chaws Kaus Lim tim no thiab nej cov uas tseem tab tom yuav tuaj, yog tuaj txog tim no muaj tej qho khoom poob los yog khoom ploj li cas, ceeb rau lawv, lawv kuj pab nrhiav tau rau yus thiab. Raws li qhov ib yam li kuv lub xov tooj uas kuv tau ua poob li qhov nej pom ple duab kuv yuav tso rau ntawm no, ces kuj yog ib qho hais tias lawv ua hauj lwm ceev kawg nkaus li, rau qhov tias mus ceeb thaum sawv ntxov 8 moos xwb ces ib pliag 10 moos lawv kuj nqa tuaj, kuv kuj tsis paub tias lawv mus nrhiav los yog lawv mus tuav xam nyas li cas. Qhov no kuj yog ib qho ua rau peb sawv daws kuj yuav tau muaj xab tib hais tias tsis yog yus li yus txhob nqa, tsam ib ntsis ces thaum lawv tuaj nrhiav tau ho yog nyob rau ntawm yus lawm, thaum no ho yuav muaj teeb meem txog rau yus tus kheej. Ces qhov no tham me me no rau peb ua kev paub kev kawm sawv daws tuaj ua hauj lwm los kom tuaj ncaj tuaj zoo, es txhob pub muaj tej teeb meem li no. Qhov no ces ua tsaug rau sawv daws.